Ut común con cosas lain se le ekuil gaen aquí va llegó bal li cámara en toj maje cuando que transmitir toj ya lo cámara yo yo ko maus maus na el aran de chichaqe maus na ulaka li qatin anta chichaqe. Sí, José Antonio, nos pasa que Padre Nuestro, cha. Bendiciones a José Antonio. Sí, Chojil Choralish, Ania, GT. Bueno, ma us b'i sa ich'ol choqare junjun la'ex b'an xtaliman sa li hoonal anaqwan. Sa ich'ore laj José Antonio, x'Ani Anita, Estelita Ma'as, sa ich'ol choqare laj ki b'ar b'ar nokoherab'i chaq sa li hoonal a'in. Junpaat chik yo'qon transmitir toj yooko xyalb'al li audio ut yooko xyalb'al imagen. B'antiox aake chixjunil eere la'ex naq wankex sa li hoonal a'in. Waqib' hor yo'qon transmitir en vivo choq' eere la'ex chi junqal. Li jarub' ma toj maji' nakenu suscribir sa li canal a'in naqa'an invitar taxenu suscribir ut te'anu activar ch'ina campanita de notificaciones re naq naq to'oq transmitir en vivo wulaq resilal naq yooko yo'qo transmitir en vivo. Bueno, ka'ajwi' ni'an naqaye sa hoonal a'in junpaat chik yo'qon transmitir.